Shvngpè svng pà mvrá dini vrá pvlacè dvpvt nònggùn lushìlv́m jø̀mcì nø Koloshi lèga 3 tut 1 ciq kèní 11 ciq høq íe. Zv̀ngshv́r gúng gwāshì rà we. Namaq svng nø Kristu nvng tiqdø dvzunshaq èínøng rvtnø muqlàng tvlvp gvray vbv̀ngpv̄ng rūngpè Kristu ang taq v̄l rì svng nøt nàdǿnshìnøng. Namaq nøt nø rvgaq tø̀m taq v̄l rì svng màdǿnshìshaq muqlàng tvlvp v̄l rì svng le nàdǿnshìnøng. Kadø íe wani namaq nø èshì yv̀ngshà nø namaq gø̀nshaq gø Kristu nvng tiqdø gvray vdùng taq le vmáshaq íá mì. Vrá Kristu nø nøngmaq gø̀nshaq èíāìe. Ang dvtv́nshì daqkvt namaq gø ang nvng tiqdø ngùr dvgùng mèngú daqnønge. Wervtnø rvgaq svng vdǿnshì we namaq dvgv̀ngrì dèshínøng. Werì nø dvchvp we, mvshv̀r mvshv́r we, chá vleò høq mvrøt we, mvgvm màshvla pv̀n svng mvlá we nvng shaqkaq we yarì íe. Shaqkaq we nø pvrà hang svng noqò weó dvchá íe. Yadv́ng pv̀n waò we mvdv̀m taq gvray shv̀mná hømnøt tuq daqe. Darì namaq gø yarì taq ècúnshìnøng dvgvp namaqí gø yarì ni ècv̀n yv̀ngshà. Iwe vkvt mv̀ng namaqí nø shv̀mná rí we, hømnøt vsor we, shǿn nø màshvla we, shvyǿm mvtán we, nønggøp í màmv́ngkà shø̀n we yarì shvngbe ègurnøng. Namaqí nø cv̀ngli nvng angbv̀nlì rì svng chut ègulnøng nø cv̀ngshv́r laqyà ègwashì bǿshà rvt mènayumkénøngni. Cv̀ngshv́r yagǿ nø ang svng mv́npè mvshv̀m vmvt nø ang svng sháò we shóngnøt taq angshv́r vpo mv̀nshì we íe. Cv̀ngshv́r vdùng taq nø Helini vsvng, Yuda vsvng, rvmør vtúng lúnò rì nvng mvlúnò rì, wv́ngzà cv̀ngdvm vshuq nvng pèjøng vwv́llv́m màvl. Kristu nø shvngbeò í nø ang nø shvngbe vdùng taq v̄le. Jø̀mcìrì ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshø̀m mvnøng. Shvngbe svng oqà.